Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg, zoo siab ntau hnub no peb sawv daws rov qab tau los sib ntsib nyob rau saum huab saum cua no thiab. Vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Hnub no yog hnub tim 20 lub 10 hli ntuj xyoo 2022 lawm. Hnub no kuv yuav los tham txog qhov teeb meem tshwm sim nyob rau lub sij hawm tam sim no kiag. Ib tug kwv tij Hmoob Amelikas nws tau los yuav ib tug nkauj mos ab, yog nkauj Hmoob Lauj nyob rau teb chaws Nplog, nyob rau ntawm Xa Vam. Tab sis nws tau muab tus nkauj mos ab no tua pov tseg lawm, yog li ntawd nws thiaj raug txim raug khi raug nkuaj nyob rau lub sij hawm tam sim no kiag. Tab sis ua ntej no peb sawv daws los sib tham hais tias vim li cas. Zoo li qhov nej pom ntawm no, ib tug kwv tij no nws kuj los yuav tau ib tug nkauj mos ab, phaj mam li 14 xyoos xwb, zoo nkauj kawg kiag. Ho tus kwv tij no, tus kwv tij Hmoob Amelikas no nws kuj muaj hnub nyoog lawm, phaj mam li 50 tawm xyoo lawm, nws tseem los yuav tau ib tug nkauj mos ab 14 xyoos, zoo nkauj tiag tiag li no. Ces lawv tab tom khi tes tab tom quaj li no na tij. Nws zoo li no. Ho ib tug ntawm no mas nws ho haj tseem ua tiag yuav tau tus mos dua thiab no. Tus ntxhais no phaj mam li 12 xyoo xwb, 12 xyoo xwb na, tus ntxhais no tsis dhau 13 xyoo kiag li na. Tus kwv tij ntawm no nws kuj laus lawm thiab, phaj mam li 50 tawm xyoo lawm thiab, los yuav ib tug nkauj mos ab 12 xyoo xwb. Mas qhov no mas cov Hmoob Nplog lawv pheej tias cov Hmoob Amelikas no liaj dhau lawm, lawv thiaj pheej los yuav cov mos mos ab li no no na. Ces kuv tham tias yog vim li cas no na, sawv daws los mloog kuv tham tias vim li cas. Ua ntej no kuv tham kuv tus kheej rau sawv daws, peb mam los tham tias vim li cas. Kuv lub sij hawm no kuv 37 xyoo lawm kwv tij, laus lawm na. Ces kuv yog ib tug yuav poj niam lig lig heev nyob rau teb chaws no. Kuv muaj 30 xyoo kuv mam yuav poj niam na kwv tij na, ces yus ua hluas ntev ntev los paub ua hluas puag thaum 14 xyoo 13 xyoo xwb paub tham hluas nkauj, ces yeej meem tham hluas nkauj los txog ntua 30 xyoo mam yuav poj niam. Ces yus yeej txaus txaus siab rau yus lub neej, yus txoj kev ua hluas, yus tsis muaj ib yam dab tsi yuav khuv xim li lawm. Yus yeej txaus siab tag nrho lawm yus thiaj los yuav poj niam no na yog. Mas thaum kuv yuav yuav poj niam ntawd kuv mus saib kuv cov phooj ywg, peb kawm ntawv ua ke ntawd hu ua phooj ywg no, tab sis lawv yuav poj niam ntxov ntxov, lawv muaj 15 xyoo xwb ces lawv twb yuav poj niam lawm. Ces tsiab peb caug yus mus tsham lawv ces yus mus txog pem tshav pob ces yus twb mus nrog lawv cov ntxhais tso dag ua si nyob pem ib chim lawm. Ces yus mam mus tsham lawv nram tsev ces mus txog nrad ces lawv ua nqaij ua no, ua nqaij ua zaub ua no ua mov ua dej ua cawv los ces yus tab tom yuav noj mov ces lawv tus ntxhais dhia pig poog los noj su ces lawv tus ntxhais pom dheev yus ces tias koj los no tij laug no rau yus na. Nws txiv thiab yus no yog ib phaum neeg ua phooj ywg ua ke, noj mov ua ke, kawm ntawv ua ke na. Es nws tus ntxhais no tseem muab yus hu tij laug thiab no na yog. Es kuv niam phooj ywg ntawd thiaj hais rau kuv tias, Ub, tsam koj tau ua kuv vauv lawm no yog. Tsam koj tau ua kuv vauv lawm no ces nws tsa kiag ob lub khob cawv los na puas yog? Vauv no na, koj puas txaus siab ua kuv vauv no na puas yog? Yus yeej zoo nraug thiab, yus yeej txawj ntse thiab ces lawv yeej nyiam yus thiab ces yus ua nws vauv los nws yeej txaus siab thiab no na. Ces yus yeej txais nkaus ob khob cawv ntawd los ces yus muab yus niag npawg hu kiag ua yawm txiv thiab no na. Yawm txiv na, hnub no hmo no mas paub tsis tau tag tab sis mas, cia saib daim ntawv saum ntuj los koj thiab kuv wb ob lub npe nyob rau hauv puas yog vauv thiab yawm txiv xwb na. Yog hais tias daim ntawv saum ntuj los koj lub npe thiab kuv lub npe yog vauv thiab yawm txiv li ces wb khiav tsis dim li ntag ho, kawg ua vauv thiab yawm txiv li xwb ntag ho no ces zoo li ntawd. Ces kuv twb ua nrog laus laus li ntawd kuv mam yuav poj niam. Kuv yuav poj niam tau plaub tsib xyoos ces kuv ho rov tham hluas nkauj. Rov tham hluas nkauj saum huab cua saum Facebook ces, yus los yuav poj niam tau tsib rau lub xyoo, kev txhawj xeeb mob nkeeg, kev txhawj xeeb ntawm kev noj haus, kev txhawj xeeb rau yus lub neej ntau ntau tsav ntau yam, tsis nco kho siab, tsis nco tsis nco txog hluas nkauj, tsis nco txog kev plees kev yi. Tab sis muaj ib hnub kuv cia li mus tham hluas nkauj saum Facebook ces tham tau ib tug ces ua rau kuv kho siab tiag tiag li thiab kwv tij, kho siab tiag tiag, muaj siab tiag tiag li. Yog yus tsis tus ces lub neej kawg tawg, yus tsis tus ces lub neej kawg puas li ntag no na. Tiam sis yus yog ib tug neeg meej pem, yus tus yus khov ces yus thiaj dhau qhov ntawd xwb no na. Ces nyob li cov kwv tij Hmoob Amelikas uas nej cov Hmoob Nplog nej pheej hais tias lawv yog liam, es lawv thiaj los yuav cov mos mos ab li no. Lawv yog ua npog lawv thiaj los yuav cov mos mos ab li no ua nqa nqug li no. No kuv muab tham rau nej sawv daws paub tias lawv lub sij hawm lawv nyob teb chaws no lawv muaj tsov muaj rog. Ces lub sij hawm ntawd kuj tsis tau vam meej li tam sim no thiab, noj tsis tau zoo noj hnav tsis tau zoo hnav thiab, tseem muaj tsov muaj rog thiab ces sawv daws txoj kev sib yuav no los ces yuav maj maj yuav sai sai, yuav hluas hluas. Ces yuav tau ces npaj no mus ua neej tau 40 50 lub xyoo los yog 20 30 lub xyoo nyob teb chaws Amelikas. Ces yog mus txog teb chaws Amelikas ces yuav mus kawm ntaub kawm ntawv, mus ua nrhiav hauj lwm ua hauj lwm, nrhiav nyiaj los them vaj them tsev, them dej them se, ntau tsav ntau yam, nrhiav nyiaj los txhawm yus txoj kev ntshaw, yus txoj kev nyiam, yuav tsheb lauj, yuav ub yuav no raws li yus lub siab nyiam. Ces tau 30 tawm lub xyoo no yeej yog mus nrhiav nyiaj li ntawd xwb, yeej yog mus khwv li ntawd xwb. Ces lawv tuaj tham hluas nkauj, tsam no vam meej li no ces muaj Facebook ces lawv tuaj kov tau Facebook ces lawv tuaj tham tau cov mos ab no ces lawv kho kho siab. Kho siab tiag tiag na, yog nej tsis ntseeg, tus twg tsis ntseeg nej sim tham hluas nkauj saib mas. Tau nej yuav poj niam tau 10 ntau xyoo os, tsib rau xyoo, 20 30 xyoo nej sim tham xwb mas kho siab tiag tiag li os. Tsis ua zoo neej tawg tiag tiag os, nws zoo li ntawd na. Ces lawv mus tau 20 30 lub xyoo no tsuas yog mus khwv noj khwv haus, khwv rau tub rau kiv, khwv rau poj niam tub se, khwv rau yus txoj kev ntshaw xwb ces npaj no ces tsam no los tham tau cov mos ab no ces yeej kho siab tiag tiag. Yeej yuav los cuag tiag tiag, yeej yuav los yuav tiag tiag li, yeej hlub tiag tiag li. Tab sis cov mos ab nyob teb chaws Nplog no no ces lawv lub hom phiaj lawv tuaj tham nej no ces lawv ho vim yog txoj kev txom nyem xwb. Txom nyem dhau lawm ces tham nej kom nej ho xa nyiaj los rau yus tau siv tau pab yus lub neej kom yus lub neej ho nce ib teg nce ib theem nce ib qib. Ho lawv tsis hlub nej tiag, lawv tsis hlub nej tiag. Lawv los yuav nej no los puav leej yog vim txoj kev txom nyem, vim xav dim txoj kev txom nyem thiaj yuav nej xwb. Nws zoo li ntawd nws tsis muaj kev hlub nyob rau hauv. Ces yog li ntawd thiaj txog qhov uas koj hlub tiag tiag, koj mob siab tiag tiag, koj los yuav nws tiag tiag li, tiam sis koj los txog koj paub tias nws dag koj xwb, nws muaj hluas nraug lawm, nws tsis kam yuav koj. Ces thiaj txog qhov uas meem txom dhau muab tua pov tseg zoo li tus kwv tij no. Mas kuv tsis paub tias tus kwv tij no lub npe hu li cas thiab nyob rau qhov twg, nej cov kwv tij uas saib zaj clip video no nej ho paub, sau ntawv rau no kuv thiaj paub tias tus kwv tij no hu li cas thiab nyob rau qhov twg, ntawm nyob rau thaj tsam twg ntawm teb chaws Amelikas. Ho tus ntxhais uas nws muab tua tuag ntawm no no ces ib tug ntxhais Hmoob xeem Lauj, kuj yog ib tug ntxhais ntsuag. Nws txiv tuag lawm ces nws niam mus yuav txiv tshiab no na, ces nws ho los raws niam thiab txiv tshiab no. Ces tus kwv tij Hmoob Amelikas no kuj tham tau ntev tsawv lawm thiab, ces nws thiaj xav tias los yuav no ces lawv tab tom npaj ntaub ntawv no na. Tiam sis tsis paub tias li cas li ces nws muab coj mus ces nws muab tua pov tseg lawm. Muab tua pov tseg ces tau thaum lawv tsev neeg los lawv mus nrhiav tau ces tus ntxhais no twb tsis zoo nkauj lawm. Nws twb lwj twb o twb tsam, ntsaum twb muab tej tes de ncauj tej noj lawm no na. Nws zoo li ntawd. Mas xav hais rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa cov uas muaj hnub nyoog los yog cov uas yuav los yuav poj niam, yuav los yuav nyab, yuav los yuav txiv nyob rau teb chaws Nplog, sawv daws yuav tau ceev faj, sawv daws yuav tau mam xav mam ua, txhob ua li tus kwv tij no ua. Ua li no no ces yus yuav raug thuv raug txim raug nkuaj. Qhov no yog ib qho tsis zoo. Mas thaum yus chim heev lawm, yus tu siab heev lawm, yus chim heev lawm ces yus tsis meej pem, ces thaum no yus txhob ua ib yam dab tsi li. Txhob cem neeg, txhob ntaus neeg. Yus yuav tsum uv kom tau lub sij hawm ntawd maj mam xav maj mam ua, txhob ua li no no na. Thaum koj chim heev lawm ces koj hais los yeej tsis yog, koj tham los yeej tsis yog, koj ua dab tsi los yeej tsis yog, ib yuam kev tag nrho li tus kwv tij no. Muab nws tua pov tseg los yus lub neej kuj tag nrho thiab. Nws zoo li ntawd. Ho peb cov uas ntxhais Hmoob Nplog no yog, sawv daws los txhob xav, cov ntxhais Hmoob Nplog thiab cov yawm txiv, cov niam tais yawm txiv Hmoob Nplog, txhob xav tias yus txom txom nyem es yus yuav tham Hmoob Meskas, yus yuav tso yus cov tub cov ntxhais tham Hmoob Meskas es kom tau nyiaj, txhob xav li ntawd. Cov nyiaj no yog nyiaj vij xub vij sw, nyiaj kua muag iab kua muag daw, nyiaj plaub nyiaj ntug, nyiaj xa nyiaj lus, nws tsis yooj yim li ntawd no na. Koj yuav cas muab koj ib tug ntxhais mos mos ab rau ib tug laus tshaj yus yuav, es nws lub neej yuav zoo li cas? Yog ib tug tub mos ab yuav ib tug pog laus mos ab mas tseem zoo dua, mas rau qhov tias nws tsis poob suab poob npe npaum li ib tug ntxhais. Yog ib tug ntxhais yuav ib tom thaub laus lawm ces nws lub neej kuj tag rau qhov ntawd lawm. Nws dim ntawm tus thaub laus ntawd los nws yeej tsis tau ib tug zoo tshaj, tsis tau ib tug hum nws siab, tsis tau ib tug nws nyiam nws hlub lawm no na. Ces lub neej tag nrho lawm. Yus yug los nyob rau hauv ntiaj teb no muaj ib zaug, ib zaug xwb ces yus yuav tus yus hlub hlub, yuav tus nyiam nyiam, es ua neej thiaj li sov siab no na. Cov neeg pheej yuav xav txog nyiaj txiag, xav txog qhov yuav muab yus tus ntxhais muag, xav txog qhov uas yus muab yus tus kheej yus lub neej muag yuav ib teg ntawm thaub laus pog laus no na yog. Nej xav li cas na? Xav li cas mas tej tug me ntxhais mos ab 11 12 xyoo no, nej yuav pub yuav ib tug, nej yuav muab yuam qees yuav ib tug laus li 50 xyoo no, 50 tawm xyoo no, nej xav li cas? Tus ntxhais no kuv xav tias tsis tau paub hlub tsis tau paub nyiam na, tus ntxhais no na kuv xav tias yog niam thiab txiv lub tswv yim xwb no na. Niam thiab txiv lub tswv yim xwb no na. Niam, tej zaum tus niam yog tus tham tus thaub no xwb no na. Los yog tus ntxhais no tham los yog tus niam qhia nyob ib sab qhia xwb no na. Yuav cas na? Tam tseeb. Mas qhov no tsis yog tim cov thaub laus thiab cov pog laus. Peb ua neej nyob no ua li puag ta kuv nyuam qhuav hais ntev ntev lawm, yus rov qab ua ib zaug plees yig, yus rov qab ua ib zaug hluas mas kho siab tiag tiag, ua rau yus lub neej rov quav pes zig li. Yog tsis khov tiag tsis meej pem tiag ces lub neej tawg no los yog. Zoo li ntawd, ntev ntev rov ua ib zaug hluas, rov tham ib zaug hluas nkauj ces yeej zoo li ntawd no na. Yog nej tsis ntseeg nej sim saib mas, kuv sim dhau los lawm puas yog? Kho siab tiag tiag, ntev ntev lawm, koj rov qab los ua ib zaug hluas nraug, rov qab los tham ib tug hluas nkauj, rov qab los muaj dua ib txoj kev hlub, haj tseem kho siab tshaj thaum yus tseem hluas yus tham tau tus hlub hlub yus nyiam nyiam lawm thiab na. Ho nws zoo li ntawd na. Es hnub no los ntsib sawv daws li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntawm qhov teeb meem uas tus kwv tij Hmoob Meskas muab tus ntxhais tua no no ces nyob rau hauv tshooj YouTube muaj lub npe hais tias Ntxawm thiab Ntxawm Lis thiab uas Pov Yaj no na, cia kuv nrhiav saib puas yog. Nej mus saib nyob rau hauv rau qhov tias Ntxawm Lis thiab Pov Yaj no. Nej mus saib nyob rau hauv Ntxawm Lis thiab Pov Yaj tshooj YouTube, mas nkawd tus ntxhais tuag no no ces kuj txheeb ze nkawd ces nkawd kuj mus thaij ntau ntau nyob rau hauv tab sis kuv ho muab tsis tau los tso thiab ces nej mus saib nyob rau hauv Ntxawm Lis thiab Pov Yaj mus txhawb nqa nkawd thiab. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, peb sawv daws los sib ntsib no xwb, ua tsaug ntau.